бұнда бізге қош келдіңіздер деген болмады. Үшін өте қарсы шықтылар, кедерлік кетірділер. Ветан дуйгу адамдан йохулмай. Адам дуга унин, унинда уле. Кейін келді бізге бұл құрылжылар, немелер. Ахайымнен бер-абер кирпичті ташыдық, растворды ташыдық, бетонды. Чо могли тем помогали. Кереч хайм бутепе. Бұнда шығып көйімізе бақайым. Хач хоранта артты я, хач ев құрылды. Үштек бұл сарысу мен үшін бір адам нас көріп тұрса баласын өскені, өсі баласына құваны, мен үшін бұда өлең.